Tuni kikupkhop dingin a kong tel Lai Siangtho ahih leh James a lian 5 a neu 7 panin ah 11 ciang maw? 11 ciang, tua khit ciangin ah 13 panin ah 18 ciang hun a om bangin ah mate zek khawm ding hi hang. Hi in ah sim khawm pak ni ei leh 7 panin ah 11 ciang sim masa ni maw? Hi in ah thulu pan lungduaina le thungetna. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Topa hong pai matengin lungduai takin om un. Lokhote in zong a lo panun an a ngah theih nadingun lungduai takin khuapi guah le tuk guah a ngakna thu thei un. Note zong na lungduai un. Topa hong pai ding hun nai ta ahih manin na lungsim uh na thahatsak un. Sanggamte aw, Pasian in note tungah thu hong khenkhak loh nadingin khat le khat na kiphunsan kei un. Thukhen dingpa hong nai mahmah ta a, hong tung dektak ta hi. Sanggamte aw, Topa min tawh thu a gen kamsangte na phawk un. Gimna a thuak laitakun lungduai-in a thuaknate uh na etteh un. Tua bangin a thuak mite a hampha mahmah hi a, ci hi. Job in a thuakna ah a lungduaina na thei uh a, Topa in dikna le hehpihna nei ahih manin a tawpna ah Job tungah a piak thuphate na thei uh hi. Amen. Hih ciang khatvei sim phot ni in ah mate. Hih lai munah i sim ciangin ah lungduaina le thungetna ci-in ah, tua i sim bel lungduaina tawh kisai in ah a kigen thu hi in ah mate. I nuntakna sungah, i tapidaw nuntakna sungah ahi zongin ah mate, a kisap penpen lakah khat a kihel hi in ah, lungduaina cih pen mate, a kisap mahmahte i hi hi. Amen. Hi in ah nute zong a tate pattahnate ah ahi zongin ah, innkuan sung bangkua sungah mate, i thu vaihawmnate ahi zongin ah lungduaina kisam. Tua mah bangin ah nasemte zong, i nasepna munah zong mate, hi in ah i boss-te thu man ding cihte a kipan, i thuzuihna sungah zong mate, lungduaina cih pen a kisam mahmahte hi hang. Ahi zongah pen kilungduai zo het lo e maw? Hi in ah kilungduai zo lo ahih manin ah bang hong piang hiam cih leh a lungduai zo lote nuntakna sungah a hun cing lopi in ah mate, siatna ahih kei leh i ngah ding thuphate tanlawhna cihte a kipan i lungduai lohna in ah mate, supna tampi tak hong piangsak thei ahih manin ah, tuni in ah hih lai munah James in ah a laikhakna sungah a gen mah bangin ah mate, eite zong i nuntakna sungah a diakdiakin ah Pasian thu i zuihna sungah mate, lungduai limlim leng in ah a ban a ban ah mate, Topa in ah eite nuntakna hong puah toto ding hi. Hi in ah lungduaina cih ciangin ah ei thupha i san hun ciang bek a lungduai ding hi lo in ah mate, lungduai un a cihna sungah Pasian kammal in ah bang dan in ah eite hong telsak nuam, phawksak nuam hiam cih leh, Topa hong pai matengin lungduai takin om un ci ngiat e maw? Hi in ah Pasian thu i zuihna sungah ahi zongin ah, Pasian thu i manna sungah, Pasian thu i upna sungah mate, eite in ah lungduai takin ah i om ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Hi in ah i gen theih zel mah bangin ah bus ngakte na lengin zong mate, tua bus a tuan theih nangin ah lungduai takin ah a ngak ciang bekin ah a tuang thei pan hi a. Tua dan mah in ah eite zong Pasian hong piak nop thuphate ahi zongin ah, Pasian in ah eite tungah hong lah nop na lianpite i muh theih nangin ah lungduai takin ah Topa hong pai mateng ci ahih manin ah eite in ah a tawntung in ah mate, leitungah i nuntak sungin ah i lungduai ding Topa in ah hong deih hi. Hih lai munah a gentehna sungah zong bang na ci hiam cih leh, lokhote in ci mate. Hi in ah ei a tamzaw pen lokho mi kihi in ah, a zia kitel mahmah e maw, lokhote ahi zongin ah mehte mehgah cingte cihte a kipan in ah, tuate in ah an a ngah theih nadingin ah ci maw? Tua amah i huan sung pan ahi zongin ah, a lo sung pan ahi zongin ah mate, a gahte a ngah theih nangin ah amah in ah bang dan in ah ngak hiam cih leh, tua amah i a suat, amah i khaici a kisap ahi mate, guahtuite a ngah theih nangin ah lungduai takin ah a ngak mah bangin ah, eite in zong mate, eite hih theih loh, guah cihte khong pen eite sap theih hi lo e maw? bangzahta i hau zonga pen, bangzahta inah i ci theih zonga pen mate, tua a kisam, ei khaici a dinginah a kisam mate, tua guahtuite cihte khong pen eite sep theih loh himah leh zong, lungduai takinah i ngak ding mate, Pasian bekinah sem thei ahih maninah tuate lungduai takinah i ngak ding Topa in hong deih hi. Hih lai munah zong amaute inah lungduai takinah a ngakna hanginah tua lo paninah ante ngah thei hi ci. Tua ahih maninah note zong na lungduai un. Tuni pen nute ni hi mah banginah khatvei cianginah, i naupangte i pattahnate sungah zong mate, en ei deih banginah en pongtuin nuam ci ding hiam mate, ei deih banginah makaih nuam napi inah, ahi zongah pen khat veivei cianginah ei deih bang khawngah zong hong piang lo thei e maw. I tate ei zonginah i makaih naupang khat peuhpeuh pen ei deih banginah hong pian theih loh cianginah i lungduai lo, i khut khawng pai thei mate, ciang khawng pai thei cihte a kipan, tua pen lungduai lohna a gah e maw. Tua ahih maninah mun khempeuh ah, i hihna khempeuh ah eite inah lungduai takinah i om ding Topa in hong deih hi cinah a thakinah kiphawksak nuam hi hang. Amen. Lungduai takinah i om nak leh a hun cianginah Topa inah a gah musak pelmawh ding hi. Tua inah Topa hong pai ding hun naita ahih manin na lungsim uh thahatsak un ci maw. Hih lungduai un cihna munah zong mate, khatvei ciang i lungsim thanem thei, ahih kei leh lungkia thei maw. Tua banginah lungkiat theihna ahi zongin lungsim thanem theihna haksatna tuamtuamte a om hanginah eite inah i lungsim pen thakhauhsak ngiat ding Topa in hong deih ngiat hi. Amen. I lungsim pen i puaklah penpen ahih maninah, tua i lungsim pen thakhauhsak peuh leng, a dam vet lo khat na leng zong mate, hinah a lungsim thahatsakinah thakhauhsak peuh leh pen, bangci ding hiam cih leh amah i a natna sanginah mate, hong cidam zaw ci ding hiam mate, amah natna ei muhna a bang cancer bang hi dinginah, ahi hang pen a lungsim khauh mahmah, ahih kei leh a lungsim thahat mahmah hi leh pen amah i a nuntak ding zah sanginah pen tua nu tua pa pen mate, a lungsim thahatna, a lungsim damna hanginah, a hong cidam, bangci ding hiam cih leh hong khansau zaw cih dan khawng pen kimu thei ahih maninah, eite inah Pasian inah eite nuntakna sungah lungduai un a cihnate sungah mate, lungkiat theihna, thanem theihna om mah ding hi. Ahi zonginah Topa mah lam ena eite inah i lungsim pen i thahatsak ding Topa in hong deih ngiat hi. Amen. Na lungsim uh na thahatsak un ci hi. Tua khit cianginah bang na ci lai hiam cih leh, sanggamte aw, Pasian in note tungah thu hong khenkhak loh nadingin khat le khat kiphunsan kei un ci maw. Hih lai munah, thukhenna pen Pasian sep ding tavuan ahih maninah mate, hinah kiphunsan kei un cih pen thupi sa mahmah ing. I lungduai loh cianginah bang thu hong piang lai hiam cih leh kiphunsan kha pahpah mate. A lawmlawm mahmah sawt si e. Kei cianginah bangci phadeuh kei hiam cihte a kipan kiphunsan kha pahpah e maw. Hih phunsan cih kammal ka gen cianginah bang hong phawksak nuam lai kei hiam cih leh, kithuhilhnate a kigen nuam hi lo mate. Hinah thuhilhna bel thu kihilh ding hi mah. Siate ahi zonginah, nu le pate ahi zonginah, uzawte inah mate, eite tungah thu hong hilh ding pen amau tavuan maw. Thuhilhna le hih kiphunsanna cih pen khatvei cianginah en kitelkhial zel e maw. Hinah thuhilhna khawng pen en hong kiphunsan khawng sakha thei zel e maw. Tua ahih maninah hih lai munah phunsanna cih cianginah thuhilhna a gen nuam hi loinah, thuhilh dingte ah thuhilh ding, ahi zonginah mate a piangsa thute ah eite inah kiphunsan het lo a mate, hinah ngak nading munte ah eite inah kiphunsan het lo a, khat le khat kitelsiam ngiat a, i kingak ciat ding, i ngak zawh ciat dinginah Topa inah hong deih hi cinah hong gen nuam ing. Thukhen ding pa hong nai mahmah ta a, hong tung dektak ta hi ci maw. Thukhen ding pa pen kua hiam cih leh Pasian bek mah ahih maninah, gentehna bang hi leh mate, hih gupkhiatna thu tawh kisai pawlkhatte pen, teci khawng pang zelzel inah ahi hang pen puk kik pahpah, puk kik pahpah ci khawng zong pawlkhatte om thei maw. Tuate sungah zong ei Pasian thu uppih a dangte inah mate, i phunsan het lo ding mate. Nang a takpi mah maw, ahih kei leh nang tua ci zel ve cin ci a mate, en thu i khenkhak loh dinginah zong Topa in hong deih hi cinah zong kigen nuam hi hang. Tua khit cianginah i nuntakna sungah mate, hih thuak zawh hatna tawh kisai inah Job ahi zonginah, kamsang, Pasian i kamsang pawlkhatte i gimna thute tungtawn in ah zong eite in ah, amaute tungtawn in ah zong i etteh ding Topa in ah hong deih ngiat maw. Hi in ah amaute nuntakna sungah zong gimna a thuak laitakin lungduai in a thuaknate uh na etteh un ci e maw. Hi in ah en a thupha ngahte bek khat vei ciangin a ki-etteh thei mate. Hi in ah tua bangin ah i etteh ding Topa in ah hong deih lo a mate, a thuaknate uh Pasian ading a kipiakkhiatnate uh ahi zongin ah Job nuntakna sungah zong mate, hi in ah Pasian in a za sagih thupha pia kik cih khawng ciang bek i thangah ding Topa in ah hong deih lo a mate. Pasian minthan nading ahi zongin ah Pasian nung, aman bang dan in ah zui a, bang dan in ah thuak zo hiam ci-in ah eite in ah lungngai kawm in ah Job bangin ah thuak zawh hatna i neih theih nangin ah tuni in ah Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian thu umte, khangnote a tamzaw a pualam ah na sem hi hang. Pasian thu um lote tawh zong na sem hi hang mate, tuate hun sungah zong eite in ah lungduai takin ah i om ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Lungduai takin ah i hihna khempeuh ah sem in ah bawl in ah, tuate sem ngiat ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah minute 3 om lai maw, hi in ah thulu nihna ah 13 panin ah 18 en khawm ni in ah, hih lai mun sungah sim nawn dah ni in ah maw. A diakdiak in ah bang na gen hiam cih leh thunget zia ding tawh kisai in ah hong gen in ah, i nuntakna sungah lungduaina ahi zongin ah thungetna pen i neih ngiat ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Thungetna cih pen Pasian tawh kiholimna hi in ah, hih lai munah zong mate bang na ci hiam cih leh 13na sungah lungkhamna a thuak na om uh leh thu na ngen un ci e maw. Hi in ah Pasian kiangah i lungkhamnate i tunpih ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Khatvei ciangin ah i lungkhamnate pen en pua kaikai thei e maw. Tua bangin ah i puak ding Topa in ah hong deih lo a, ama kiangah mate thu ngen in ah Topa ken tua dan vangik nei ing ei ci-in ah i vangikte ama tungah i suan ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Hi in ah a lungdam na om uh leh phatna la sa un ci ngiat hi. Amen. I lungdamnate zong teci pang zel ding. Tuni bang bel teci pan hun ahih manin ah mate, Topa tungah i lungdamnate, phatna la tawh ahi zongin ah teci panna tawh eite in ah lakkhia ngiat ding hi hang. Tua khit ciangin ah hih lai munah bang na ci lai hiam cih leh lungkhamna thuakte bek hi lo in ah, a cina na om uh leh pawlpi upate sam un ci ngiat maw. Hi in ah upate cih ciangin ah, i pawlpi upate bek a gen hi lo in ah, thungetna sungah hong makaih thei, ahih kei leh thu ngetsak thei mate. I pawlpi sungah bang hi leh nute bang om, tua khit ciangin ah siate zong om, thungen thei tuamtuam mate. Thunget ciangin ah damna, healing a ngahte zong om maw, talent healing, Pasian in hong piak le sawng healing, dam theihna mate, thungetsak ciangin ah a dam theihna ci a kipan letsong tuamtuam a ngahte zong om ahih manin ah tuate tawh, ei bekin ah thu i nget zawh kei leh amaute zong sam in ah thu i kingetsak ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Hi in ah thungetna tawh kisai in ah bang thupi mahmah lai hiam cih leh, mawhna tawh kisai in ah mate, mawhna i neih leh zong bang ci ding hiam cih leh, tua a dam thei lo khawng i om a leh mate, dam thei mahmah lo, thu ngen in ah dam thei mahmah lo khawng i om a leh bang kisam hiam cih leh mawh pulakna mate. Hi in ah ei Tapidaw nuntakna sungah a kisam penpen lakah khat zong a kihel lai ve maw, mawh pulakna. Pasian i gupkhiatna thu zong i tel theih nangin ah i mawh lam i theih kei a leh pen, Jesu Khrist i hotkhiatna thute pen en tel thei lo ding e maw. Tua ahih manin ah suahtakna i ngah theih nangin ah, damna i ngah theih nangin ah, eite in ah i lungsim sungah i ciapteh mawhnate ahi zongin ah mate, ei le i kimaisak zawh lohnate pen en pulak ngiat a maw, kisungkhia ngiat a, Topa khephung zuan a thu khat le khat i kingetsak dingin ah Topa in ah eite hong deih ngiat hi. Amen. Tua bangin ah thu ngetsak a i mawhnate kipulak le hang pen suahtakna ngah in ah tua nu tua pa pen Topa in ah damna hong piasak ding hi ci maw. Ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh thu i nget ciangin ah ci maw, a ngen mawkmawk bek hi lo a, Kawlgam a ding thu ngen ni, ci-in ah Kawlgam a ding ngen zuazua mate. Malaysia ding thu ngen ni, ci-in ah Malaysia ding ngen zuazua. Tua ciang bek hi lo in ah eite in ah i lungsim sungah lunggulhna takpi tawh, lungsim khempeuh tawh thu i nget ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. I kisamnate, i lunggulhnate Pasian in ah na khempeuh hong pia thei Pasian ci ahih manin ah eite in ah i lungsim khempeuh sungkhia in ah Topa kiangah kiko in ah Topa kiangah i kizop ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Tua ciang ci ni in ah thungetna tawh kisaina a tawpna bang gen nuam lai kiam cih leh, tu laitak i lungkham mahmah hun laitak hi. Amen. Tua i lungkham mahmah hun laitakin zong Topa maipha zong teitei ding hi hang. Amen. Tadin khawng en in ah mate lungkiat ding Topa nang theih lo a, eite kithahatsak in ah, kithakhauhsak in ah, lungduai takin ah i thungetnate Topa nang dawn mateng in ah, eite in ah Topa khephung ah, Topa maipha zong in ah, eite hih theih zah ciangciang tawh eite in ah thu i nget ding, i lungduai ding Topa nang deih hi ci-in ah Bible study tuni, tua ciang kigen ni ei le. Topa in ah a za ngai mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Khatvei i vekin ah Topa tungah lungdam kohna nei khawm ni maw? Halleluiah Topa. Halleluiah Topa Pasian, nang kong muak uh hi Topa, hih lai santakah nangman aw nang sem in Topa. Aw nitak hunah zong Topa khatvei nangma maipha zong khawm thei ding na tate hih zah ang kaikhawm na hih uh na tungah lungdam ung. Aw den cianah Topa ka neih ding uh Topa nangma phatnate ahi zongin ah, aw nangma kammal pulak khiatnate ahi zongin ah Topa, aw nangma ompihnate, aw suakta lo mite tungah suahtakna ka ngahna uh hisak in, aw dam lo mite tungah damna ka ngahna uh hisak in Topa, aw nangma nang sem in kote tungah nangma ompihnate ngahsak in. Aw Kha Siangtho nangma kote laisakah nang sem aw. Kha Siangtho nang kong sam uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa, ka hun ka vai om lai teng khempeuh nangma khut siangtho sungah thakin ah kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Tua i mawhna khempeuh hong lakkhiatsak a siangtho pen Topa Jesu khatvei phatkhawm ni. Amen. Topa tungah lungdamna ko khawm lai ni. Amen. Halleluiah. husanna nang na hi. Ka neihsa teng khempeuh tawh nang kong pia ding hi Topa, ka aw neih khempeuh, ka thahat khempeuh tawh. Halleluiah, ka husanna, ka husanna khempeuh tawh, ka neihsa teng khempeuh tawh, ka vekpi in nang kong pia ding hi. Ka aw neih teng, ka aw neih teng khempeuh tawh, ka thahatna khempeuh tawh, ka vekpi in nang kong pia ding hi. Ka husanna khempeuh tawh, ka neihsa teng khempeuh tawh, ka vekpi in nang kong pia ding hi. Amen. Ka aw neih teng khempeuh tawh, ka thahatna khempeuh tawh, ka vekpi in nang kong pia ding hi. Halleluiah. Ka husanna khempeuh Topa nang na hi. Ka neihsa teng khempeuh tawh Topa nangmah kong pahtawi uh. Amen. Ka tha nong khauhsak hi Topa. Aw, kei tungah nong thuman den hi. A kiling ngei lo suangpi nangmah kong beel uh hi Topa. Ka tha nong khauhsak hi, kei tung nong thuman hi, kei nong itna nang hong it kik theisak hi. Topa. Nong ompihnate hangin lungdam ung ei. Aw, ka suahtak lohnate uh Topa, nangmah nong lakkhiatsak in ah. Aw, tuni in ah Topa, a thakin ah nangmah ompihnate hong lawng na hih manin, hong musak na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Halleluiah Topa. A kiling ngei lo suangpi nangmah kong bel tawntung uh hi. Amen. Halleluiah Topa, lungdam ung ei. Aw Topa, nong ompihsate hang lungdam ung ei. Aw, din ciangin ah Topa, ka zak ding uh nangmah thu le late Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Nong lawnnate hong ngahsak lai in Topa. Amen. Nong ompihsate lungdamna ko in ka hun ka om lai teng khempeuh uh nangmah khut siangtho sungah thakin ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Worship sungah thupha i sang kim tek hiam? Nuam mahmah ei mate, eite lakah na hong sem hong lawng Kha Siangtho ahih leh a zat a tanu a tapate Topa in thupha hong piaksak ta in, i pahtawina in khatvei khutbetna pia lai ni ei. Nuam ei mate, Topa in tuni phatna late sungah mate, ama itnate a thak a hong phawk kiksak. Ina, eite it masak hi lo mate, aman hong it masak mana eite in zong amah it kik thei i hihna mate. Topa hoihnate, Topa in hong musak toto, hong itnate a thak a thakin hong phawksak ahih manin Topa tungah lungdam ko ang. Topa hoihna pulak ni maw, Topa hoih hi khatvei lian ci ding maw. Tua hoih hi i cihna sungah bang, i nuntakna sungah mate, Topa pen a hoihna, nuntakna husanna hong kopna mate, cidam a biakinn zuan thei ahi zongah i hihna khempeuh ah mate, Topa in ama hoihna hong muhsakna, i lungdam kohna a huam kim a maw, Topa hoih hi khatvei lian ci ding maw, i lungsim takpi tawh. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Amen. Khat pulak lai ni maw. Eite pen mate Pasian maipha i ngahna pen kua hang hi lo mate, Jesu hanga Pasian maipha ngahte i hih mah bangin ah, i maipha ngahna pen mate i hihna pulak ngiat ding maw, tukum i kum banga i thubulphuh zong ahi mate. Jesu hangin Pasian maipha ngah nu maw, ngahpa ka hi hi cih thumvei pulak ni maw, i pulak zelte. Khat, nih, thum. Jesu hangin Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Jesu hangin Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Khatvei lai. Jesu hangin Pasian maipha ngah nu ka hi hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Ka maipha ngah hun hong tung den hi. Amen. Topa mate i sepna, i bawlna, i hihna, i paina, i sep, i om omna ah mate Topa in ama maipha tawh hong tuam den ta hen. Tuna i hunte a banah pai ni maw. ZCA pawlpi ah mate, hih pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om khak leh, Jesu min tawh hong mawk nuam ka hih manun maw, hong dinsak le uh cin cih tua thum ung ei. Hia sanggam nuam maw. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in cihna khatvei maw, thupha pai ni leh. Khat, nih, thum. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Na tasak aw le lawm, lungdam mahmah ei. Ok, tuna i hunte a banah pai ni maw, thupha san hun. Sumpi hong apsak ding maw, Nu Dim Bawi, hong kaikhopsak ding Nu Lunpi, Cheras Lia maw, le hia i Pandanzai a pan Nu Zam Nu maw. Amaute gel in hong kaikhopsak ding in ah, tua sungah phatna langsa ding Cherry Apartment, Cell Group, Kombai, i ngiate maw. Tute khutbetna tawh muak ziazia ni ei leng. Non lungsim uh na Itna le hehpihna tawh kidim a ka nuntakna ciang ken biak uh Topa, na tungah lungdam hong ko ung. Sun tawntung biakpiakna nong zawhpih khit ciangin Topa, tuni takin ah, aw, deuhdeuh hun ah Topa, na ta mimal hizah bang hong kaikhawm in Topa. Aw, khuasiate hi mah ta se leh Topa, aw, nangmah na tate lamlung lamvaite ah zong Topa nang kithuahpih a, na biakinn siangtho ciamnuam teng nong tunpihna, nong kalsuanpihnate hangin na min kong pahtawi ngiat uh hi. Ka hunte uh hih ciang nong zawhpihna hangin lungdam ung. Topa, tuni in ah Topa ka Pasian, na tate Topa nong piaksa thuphate lak panin kong khenkhiat uh. Aw, hih sumpite nangmah na kizia kizatna, na minthanna, na vakna kilahna hong hisak inla, aw, a piakhia na ta mimal kim khat ciat Topa khut le bante nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. A sepna bawlnate uah Topa aw, lawhcinna daupainate hong piaksak inla, a muk ngei nai lo thupha, a sangil thuphate Topa, amaute in ah Topa aw, a ngahna uh le Topa a muhnate hong hisak ngiat lai ta in. A sepna bawlna uah Topa, tathite maipha mu in Topa, aw, seppih lawm le gualte maipha mu ngiat dingin Topa, nasem a kuan mimal kim tungah Topa na hoihnate nangmah na musak ngiat ta in. Nasemna tawh Topa ka Pasian, nangmah nasep hoih pente zong amau tawh kituak ding nasemte, nasep dingte nangman hong pia ngiat ta in. Hih ciang dong nong kalsuanpihnate lungdam in, sumpi khempeuh nangmah khut kuang mawhnawi sungah Jesu khat bek min suangin kong ap hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Piakkhiatna tawh hi ta leh mate, hong kaikhopsak, hong ngapsakte a kipan phatna langsa ta mimal kim Topa na kibangin thupha hong pia ta hen. Phatna la nih om lai maw, a hiang tuate i sam ma-in ah, thuzaksakna maw, sam masa ni le, khutbetna tawh mawk ziahziah ni le. Na mai le, zaksak ding ta mai teh mah tawh, nupi lam pan bel i sam kei na. Ai thuai nute, shalom. A thahat nute kong cih ciangin ah, hu, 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 ci sin ua khangnote dan a. Na le mu dia. A thahat nute. Ngo, ngo, ngo hi lo, hu, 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 ci ziahziah dia. Satan go, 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 a cih dan a maw. Okay, okay. Khatvei lai maw. A thahat nute. Tua ciang ci ni. Khai le lungdam hang in ah, Topa in ah, mah tawh thupha hong pia in ah i pawlpi zong, ni khat, ni khat, ni khat khit ni khat hong tonpih bek tham lo in ah, tuzan mahmah zong, mah tawh nuam takin ah a biakpiaknate sungah kha kik a, ama hopihna, ama lawnna, ama ompihna lamdang ngahsak zel i Topa in minthanna, pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Group sungah zong pawlkhat ah, video tomno in ah hong kibawl ing in ah, tua hong kizaih in ah, pawlkhat ten zong ngai khin kha mai ding maw. Zing ciangin ah i biakinn hih teng, hih i ceiling teng khawng phel nuam hi ve. A vek a phel mang ding, pai mang ding hi maw. A lui teng pai ding, a thak a zem ding. Tua hi in ah, tua pen hi, pawlkhat pen paih ding om, pawlkhat kep ding om, pawlkhat puah ding om ding. Ahih manin ah, zingsang nai 9 in ah biakinn ah breakfast maw, in ah tua hong kipia ding, in na duh zahzah ruti nih ta, ci dan ahi zong mate. Tua pawlpi in ah hong vaihawmsak ding a, breakfast hi teng a ne khawm ngeingai ding. Tua khit ciangin ah upate in hong makaih ding a, i sep dan ding amah hong makaih ding, na sem khawm ding, sunan nupite in ah a lim mahmah, sunan amah hong uan ziahziah ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah, hih tengah kei a sep lam la ngap keng in ah, a van nawn lam ahi zongin, a van phel lam ahi zongin ah, ngap keng in a nuan lamah na cih uh leh zong kingah hi maw. Kingah mahmah. Tua ciang hong pai thei mahmah keng na cih uh leh zong, tu mah kikhop ma deuh lian in ah, ya, Khaikhai nu, Nu Mawi in ah, aman kei na sem in ah, aman thuzaksakna na ngai ahi ve. Kua tengin ngai khin ta? A ngai lo tamza mah ta. E ve ka la phone khoih ngeingai ci ve ua. Ai na, kei bang deih takam video kong kizaih hin maw, ngai tektek vo, like khong pia vo, a love khong pia vo. E na. Tua hong kihel thei lo ding ka hih manin ci-in ah Upa Pa Khawm Lian hong puasak in ah. Ya, Upa Pa Khawm Lian hi ta mate amah zong. In ah, ya, bang a zing ciang a kizat theihna munmun ah na zatsak un, kei kong kuan tang in ah maw, kong kihel tang in ah, ci-in ah tua Khaikhai nun zong hong vaikhak ahih manin lungdam mahmah hang. Amen. Tua dan in ah, a pia nuam i om leh zong, en bel zong ngaihsun kha ban lo e maw. In ah zong na kingaihsun kha lo ahi zongin ah, lungsim suak velval khawng na muh leh kipia thei lua, 1000, 2000, 3000 cih bang mate. 10, 20 cih dan ahi zongin ah, a lungnuam mawh na om leh kei cihna hi. Tua khawng zong kipia thei lua hi. Lungdam mahmah hiam, Topa in ah thupha tawh thuk kiksak ngiat ta hen. Cih zong na tawh a kipaih thupha, kipaih pa, kigen pa hiam. Tua pen zing ciangin ah, a honpi tangpi sep pen zing ciangin ah om ding maw. Tua lote a bel meikhau kaih cih khawng, puah cih khawng, a tuamtuam, damdam in ah amau khutsiamte in ah, khutsiamte cih ciang i upa teng khawng mah hi in maw. In amau teng in ah hong makaih ding, mipi a kisap leh la group te panin ah kizasak dingin kisam zel ding mah tawh. Tua lo a pen tangpi a i sep theih ding, ahi i vante khawng nawn dingin pai ding cihte pawl a suksiat lam i vek ia siam e. Tua hi na. Tua pen zing ciang ding hi ve. Ahih tak ciangin tua tengah kihel thei hi hang. Tua lo te a bel a puah ding hi to ta in ah. In vekpi a kisam nawn lo thei maw. Cih dan khawng ahih manin ah tua tengah kihel khawm ni zong, kikhawl khawm ni cihna zong Jesu min tawh a kizawn hi hang. A kihel zo ngiat dingin mimal khat kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Nungakte khawng zong off day na ngah uh leh hong pai vo. Papite zong khat veivei no na sem thei keng zong a ngei khawngah tui khawng na suah le uh cin hat tuam thei ahi ve. Nupite zak loh ka. Hei ciam nih nai nute zong pai vo, maitai siusiau ding mah ta. Ina bang kong huh thei uh om ding hiam ci-in ah tua pangkhawm ding hiam cih. Tua thu i gen lian leh upa pa Tuang bang amah sik semsem hi-in ah hong nui phei ceucau kei in ah a lungsim lawng deuh hi in ci. Ok, tua khat. Tua ciangin ah tuni i pulak mah bangin ah Nu Kimte i a pianpih sanggampa a naupa uh kum 19 in ah hong nusiatna group ah zong pulak hi hang. Tuzing zong pulak hang maw tua. Zing ciangin ah i biakinn lah en puah ding i hih manin ah biakinn ah hun kizang thei lo ding suak ahih manin ah, Pa Thang Khente in ah Mihalja apartment block 7, tha 12, khan 7 maw. In tua tengah hehnem hun bawlna om ding ahih manin nitak lam nai 3 hi ding hi maw. Tua a kihel thei dingte zong a veng a pam ahi zongin ah pawlpi mite ahi zongin biakinn ah kuan zo lo a, hun lem khawng a om leh zong tua tengah hong delh un la, tukhawm ding Topa min tawh hun bawl in ah amaute thu va ngetsak ding hi hang cih zong Jesu min tawh a kizawn phapha hi hang. Nu Kimte unau a innkuan un ah a dah a kap khempeuh khuapih tuipi ahi zongin Topa'n hehnepna a kicing hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciangin ah Kawl hun ni nih ni, tukal sung teng en Friday ciang puah sawm i hih manin ah Kawl hun, tua hong tung ding kal pen maw, zing thai ciang tua pen om lo ding hi cih tua gen nuam hang. Worship team te zong mah tawh hi in ah na kiginsau zong om ding. Mai-ah, kha bei lian le no na kiging pah lian ding maw. Lian in ah i seh man kei le zong no ready sa hi lian ahi ve, thai ciang a dingte pen. Tua hi in ah tua om lo ding hi cih tua biakpiakna khat. Tua ciang ni li ni biakpiakna zong, tua hong tung ding pen ah om lo ding maw. Hi in ah ni nga ni ciang bangah zawh sawm, tua ciang puah sawm i hih manin ah sun le zan ah hong kipuah toto ding ahih manin ah tua om lo ding hi cih zong kigen nuam hang. Tua ciangin ah, Sani nitak pen, ni nga ni a zawh sawm i ciang Sani nitak, sun thu ngen ding. Tua ciangin ah a nitak ciangin ah bang om ding hiam cih leh cialpi om ding. Ok, i lawm hia guai. Ni li ni, ni nih nite om lo ahih manin ah hanciam ding hi hang. Mah tawh tua teng tang a i pai teng khempeuh inn ah zong biakpiakna pia ve ni hang in ah biakinn ah zong hong kizawn un la, Sani nitak cialpi kipan ding a, tua pen Sia Pau Lian Mung, Sia Mung tawh maw, Sia Mung tawh nei khawm ding hi hang. Sani ni panin kipan in ah Nipi ni sun nitak ciang hi ding hi cih tua kigen nuam hang. Sani ni zan pen cialpi om tak ciangin ah mawtaw zan in ah hong taina tengah hong tai ding hi, bus maw, tua tengah hong dawn ding hi cih zong kigen nuam hi hang. I vai teng tel hang mate guai. Tua ciangin ah tuni ciah kawmkawm mah in ah zong mopawi ding kigen toto in ah, Topa'n pha a sak ai leh tun khalang bang a bei ta hi ve, mopawi ding thum bang nei hi ve. Tua tak ciang a, nupite talent. Na, nupi sayan a kihel ding, papi sayan a kihel ding pen a khang hi mawk hang ei guai. Ina pung ziahziah mawk hang ei. Lawmngaih a nei nai lote zong Topa'n lawmngaih hoih mahmah hong pia hen la. A sang ngam lote zong kizawhna Topa'n hong pia hen la. Ci ziahziah leng mata. Zi hoih pasal hoih Topa in ah hong pia kim ciat hen o. Tua hi in ah, mai-ah zong i vai dim mahmah hi. Tua kal sung zong vai tam mahmah, mai kal sawn pan bang dim cih taka dim in ah tua khempeuh Topa min tawh i sep ding vive ahih manin ah, ei mun ciat ah Topa'n sathau hong nilh hen la, tha hong guan hen la, mah tawh ama min a dingin ah na tampi a sem zote, hong hisak ngiat ta hen. Zaksakna khempeuh Topa minthanna hi hen o. Lungdam ei leh. Zaksaknate kician mahmah hi maw, Siapa'n Topa thupha, Topa'n Siapa thupha hong piaksak ta hen. Ko nupi lam pan zong maw, thuzaksakna tawmkhat hong nei nuam ung ei. I kum khat sungah mate i ngaklah mahmah nute ni zong mate Topa'n nungkal nipi ni na maw, nuamtakin hong zawhpih ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Tua ni-a mate tua hun sungah, a vengveng pan lamna tawh ahi zongin mate, Asia sem ding ci-a kipan ahi zongin mate i kisehnate, kiniamkhiat tak le, thumang takin nong zuih diamdiam man un maw, nupi aitangin lungdam mahmah ung cih tawh hong pulak ung. Tua ciangin ah a nihna, letsongte zong mate nute ni-a letsongte a ngah kha nai lo i om khak zenzen le maw, hia nupi makaite tungah zong kigen thei. Tua ciang, nupi makaite i tel kim kei le zong mate i cell leader-te kiangah zong gen dingin kizasak kik banga kigen thei hi hang cih maw. Tua kipulak nuam hang ei. Tua tak ciang, nute ni-a i letsong pen kum dang hi leh pen, pawlpi in a lang hong sik, i talent pana a lang ci dan hi na, tukum pen, pawlpi kisawk vet lo maw. Hi taka a tu zihziah, hi taka a tu zihziah nute mah in maw, i hih zawh zah mate 10, 20 a kipan, i piakkhiatnate tungtawn panin a hawmkhia hi cih maw, tua kipulak hang ei. Ina Topa'n zong mate tukum sung nupi tampi hong behlap maw, nupi thak zong behlap. Dena siapa hong gen mah bang mate hong behlap lailai ding. Hong pungsak tua Topa tungah lungdam hang ei maw. Tuna, tu ciangciang bang hi leh pen nu pawlpi sungah nupi pen, 247, 250 kim bang ki-om maw, tua lakah, ta le nong pia pen 145 kim bangin hong pia khin ta maw. A tamzaw bangin hong pia khin ahih manin Topa tungah lungdam hang. A pia nai lote zong mate, a tawm a tam ci lo in maw, 10, 20, ma pangkhawm ni cih Jesu min tawh kihanthawn lai hang ei, kizasak hang ei maw. Ina, thuzaksak ding tua teng ci ni ei, ka tel, ka phawk pak om kei tua teng ci ni maw. Ina tuna i phatna la maw, Lia Lunpi tung panin ah phatna la khat ngai ni inla, tua khit ciangin ah, Kimkimte unau maw, a kizom in ah tua phatna la ni ngai ni ci khutbetna tawh mawk ziazia ni le. Teci pan ding khat hong nei ing inah, bang hiam cih leh kei nung kha le tu kha kikal pen, bang ci ding e, van gik mahmah khat na pua. Van gik mahmah khat na pua inah ka nu nangawn in zong theihpih lo maw. Kei lungsim, kei kua gik bang ci ding e, ka van gik mahmah khat om inah. Tua pen tuni siamah nun hong Bible study hong neihna sung pan pen, bang ci ding e, Topan suahtakna khat hong pia. Ka van gikte Topan hong lotkhiatsak ahih manin ah Topa tung lungdam ko ing. In tuni kong sak ding la pen, Khamuang ing cih tawh la Pasian min phatna hong nei nuam ing inah, hih pen ka thang lak mahmahna khat la hi inah, hih bang ci ding e, khat veivei ciang mihing i ciang a mede i pukkhak ciang i lung a nem ciangin ah hih la hong zel inah tha ka lakna hi inah, sakkhialhna mah le a za ngai mimal kim khat in mawhmaina hong pia un ci-in hong thum nuam ing. Halleluiah. I Topa in hun hoih hun manpha hong piak manin ka lungdam. Tu-in ah kong lasak ding uh pen Mamiawlin de tani mani uh in khen ci tawh Pasian min phatna hong deih khawm nung ei maw. Khialhna om le zong hong maisak vo maw. Sak semsem ta hen. Tuna maw i hunte banah paito ni inla. I vekin hun maw, teci pan hun Topa hoihna pulak ziahziah hun phatna la tawh ahi zongin mate, teci panna a hun a hong Topa hi ni ei leh tun ciang siapan maw, a hong zom to leh a cih maw tua, hong ding masasa ding khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Halleluiah. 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 Tuni Topan hun hoih, hun nuam, hun manpha ngahsak ahih manin Topa min phat masa ing. Tuni pen teci pan hun cih ciang maw, nunga mang khong a um lo i om hi a. Lai Siangtho sungah om mite. Lai Siangtho sungah om, Sawltak a lian 2na sung zongah om mite. I thu umte maw, i thu umte, i mi masate zong mite Pasian in mang sung pan hopih maw. Ken hih pen ki-apap in ah thu ngenin thu ka nget khit cianga, Topan mang pia maw, mang pia in ah a Lai Siangtho zong tawh hong pia in ah, dena i naute la hong sak mah banga mite, zing ciangah ei dam lai ding maw, dam nawn lo ding cih en thei lo e maw. I nuntakna pen ei a hi lo, Pasian a maw. Pasian khut sungah pen i nuntakna a om ahih lam pen i kitheih ding mite. Khatvei ciang kiphasak thei e maw, a yanga i nuntakna pen Topa in ah hong la nuam le hong la ziau thei hi cih pen maw. Ka sungah tua in i naute hong sak laitakin mite om lua, tua khit ciangin ah tun kong teci pan ding pen thu ngena Topan mang sung pana hong piak hi in ah, mang sung pan koi dan a hong musak hiam cih leh, ka khut hong kihen e, ka hotkhiat ding mi tam lua e maw. Na hotkhiat ding mi tam hong ci in ah ka khut hong kihen in ah lam kiangah om in, tua leh ka hotkhiat ding mi tam napin ka khut hong kihen pen ka galah a kang hiuheu khat mu e maw. Tua kiangah oi hong honkhia in ka cih leh hong pai e, hong pai in ka khut pen hong, ka khut kihen pen maw, aman hong lakkhiatsak in ah, hong lakkhiatsak khit cianga, ka khut taklam hong len in hong ci e maw, a khut taklam hong lensak in ah, ciang ka omna pen dumpi sung pana kei pen a paikhia dana aman hong paipih ziau e maw, hong paipih in ah, tua dana hong lenpih to in ah, ka khen cianga pen dum pana khuavak sungah a pai dan tawh kibang ziau e maw. Tua sungah bang mu ka hiam cih leh, nam nih bekbek mu e maw. Khat pen vantung gam a tung mite ci. A khat pen ei tua Times Square a i biakinn dan bang hi leh mite kuam dana hi e maw. Kuam dana in ka gal khat ah pen bang mu ka hiam cih leh meikuang, kuang ziahziah, puak ziahziah in ah nisiala mite hell lam zuana pai cih maw. Tua pen hong musak e, hong musak in ah tua leh Topa bang hiam nong piak, hih a kammal om ding hi ci in ah aman pen tua vantung gam a nuam munah hong paipih cianga ka muh ngei vet loh leh ka naihuai mahmah khat hong musak e maw, keima i tel theih dinga hong musak in ah, tua pen bang hiam cih leh amah pen si khin ta in ah, kum tampi a si teek khin a, a si hi in ah, tua leh pi aw, bang hanga nang hih tak tung thei na hiam ci a ka dot a leh aman pen kei maw ka sepna hang hi vet lo, ken Topa ding bangmah leitungah ka sep khat zong om lo maw, ka sep khat zong om ngiat lo. A yangin ah Jesu in singlamteh tungah ka mawhna khempeuh pua khin hi cih mite, ka upna lingleng hanga kei pen vangam a tung hing cih hong gen maw. Hong gen hih mun panin ah bang hong phawksak hiam cih leh mite, ei tun a piangthak khin i hih leh, i vei ding mite tampi, i nute khong a teek khin ten zong mite, ken ka gam, ka sep ka bawlna tawh kuamah panpih thei keng i ci hang, kici thei lo a maw, thungetna zong tawh mite khamangthangte a dingin thu kingetsak a kipauan thei maw tawh, thu kingetsak thei hi maw. Tua hi in ah tua dana veina hong pia kik hi in ah, tua hong paipih in ah bang hong gen hiam cih leh, a Lai Siangtho mun ka dot ciangin Rom a lian 4 a neu 1 pan 9na i vekpi in i sim dia hehpihna tawh. Rom a lian 4 a neu 1 pan 9 ciang maw. I muh kim le simkhawm ni maw leh. Abraham tangthu in upna a thupitna hong langsak. Tu-in eite pianna i pu upi Abraham thu ngaihsun ni. Ama tunga thupiang hih bang ahi hi. Abraham in a nasepna hangin amah tawh kipawl dingin Pasian in sang hileh Abraham in kiselhpih ding thu a nei ahi hi. Ahi zongin Abraham Pasian mai-ah kiselhpih ding bangmah thu om lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci-in kigelh hi. Na a sem mipa a sep thaman kipia hi. Tua a nasepna thaman pen a thalawhsa ahih manin piak khongin kingaihsunsak lo hi. Ahi zongin Pasian maipha ngahna dingin nasepna suang loin upna a suang mipa pen Pasian mi mawh kim lai midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theihna dingin Pasian in tua mipa upna thupi san hi. Tua ahih manin nasepna hang tawh hi loin Pasian in mi khat midikin a sanna hangin David in zong a lungdamna thu na gen a, Pasian in a mawhnate maisakin a khelhnate a selcipsak mi thupha ngah mi a, Topa in a mawhnate a ciaptehsak loh mipa thupha ngah ahi hi, a ci hi. David in a genin hih thupha pen vun ki-atte bekin ngah thei ahi hiam? Hi lo hi, vun ki-at lote in zong ngah thei hi. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci hi, ci-in i gen khin zo hi, ci mite. Hi Abraham zong mite a upna hanga maw, a upna hanga Pasian i hopihna tawh, upna tawh mite zuan ahih manin i upna pen Pasian in hong kal mite, Pasian in sep ding khempeuh hong sepsak in Eden huan sungah thukham khat hanga mite, thukham khat bekbek hong kipia zong kizui zo lo, thukham 10 hong kipia beh mite kizui zo lo lai. Tua cianga kum khat man ding tuuno hong kipia, tua tawh biakpiakna mite kihih zo ngiat lo, bangmah bangmah hih zawh khat zong om lo maw. Ina, Pasian ina hong it luat mana mite, tu suna i siapan zong lungdamna thu hong gen pen maw, kei lungdam lua e, ka khitui na luangluang e. Peter nihna a lian 3 a neu 9na hong sim semsem ciang zong tua in kei ka nuntakna hong khel vilvel ahih cianga maw, hih zahtaka lungdamna mite, gen lo a mite, tuni tak pen gen lo a ka om theih lohna pen suna zong siapan zong hong gen hi. I worship zonga mite, i hamphatna Pasian hanga hehpihna i tanna, itna i tanna hanga mite, thukham khat zong kizui zo lo, thukham 10 pana tua a nengneng maw, gan khawng tu suna siapa cih dan mah a, gan khawng i le eiten gan khat zong i khawi thei lo mite, mali bangah gan khat zong kinei lo maw. Ina Pasian maipha ngah dinga i pen kilawm ngiat lo ahi hangin Jesu in pen ama nuntakna piakhian tawntung nuntakna hong pia maw. Ei sep kul lo a ama hong sepsakna mite, ama hong sepsak liuliauna sungah ei pen a kalsuante maw, a kalsuan i hihna le, Hebrew a lian 9na, 12, Hebrew a lian 9:12na sung zong mite, siangtho pen munah mite a kimang paisuak amah maw, a tawntung a kimang dinga Jesu hong si mite, amah mah hong kipia hi ngiat. Hih zahkana ei lungdamna khat zong om lo, khat veve ciang leitung a mite i deih bang i gel bang hong pian loh ciang ei lungdam lo kha thei e maw. Ahi hangin tua Pasian kiang pana hong pai itna i ngaihsut ciang mite, leitungah i senpi loh hun tampi hong om zonga mite, tua itna in pen ei maw hong lungdamsak teitei ahi lam mite, hong lak mahmah. Tua khit ciangin Hebrew sung mah 2:11na sung zonga mite tampi tak gen ina, hihte i simkhak ciangin eite pen mite vun ki-at theite zong hi lo mite, thukham nei lote hi hangin Pasian ina ama itna sungah hong koih a mite, hong tangsak a itna hong pia mite, ei a ding mahmah Jesu hong kipia hi ina, khat, tua dena ka gen khat kong, dena ka gen mang sung pana khat ka phawk lai pen hong gen, hong kileh kik pak leng, hih leitungah pen maw, piangthak khat veve cianga piangthak hing kici pongmawk ina a kitel cian lo a mite, min a up cianga uppih pongmawk e. A hianga ei kiam leng la kimuang lo cih dan khawng a biakinn paipai kha khawng i om hiam maw? Leitung i nuntakna sungah kei tua tan nungta ding ci en kuaman kigen thei lo ahih cianga mite, hina, Jesu pen sang taktak ni i nuntakna sungah kei bang tua hong muhsak ciang pen, khamangthang, midang zong vei vava khang e, i innkuan i sanggam u le naute mite hong veisak pah in maw taw, hih hangin zong kal khat sung bang kei ka khitui na luang e maw, ka khitui luang ina, tu sunga a manpha mahmah in ci leng, khua lama a om, ka pu zong gen kha e maw, ka pite ka nute zong lungdamna thu genpih kha inah, tua cianginah hih lai zongah mite naipih maw, te zong gen kha ka hih manin mite tuni-in i nuntakna pen manpha mahmah hi. Tua lungdamna Pasian hong hotkhiatna lungdamna thu sang lopi a mite i kha a kilungmuangsak kha a, biakinn khong a paipai kha i hiam maw, i nuntakna kisit kik dinginah, Topan mite tua hong lak ahih manin maw, tunin Topa min tawh hih teng hong pulak bialbual ing ei leh lungdam ei. Genkhiat khempeuh Topa minthan nai ta hen. Na nei thei dingin cidamna hong pia Topa tung lungdamin lungdam thu ko masa ing. Kei bel a kiging khol lua e maw. Mali kong pai ma kiging khol hi liang teci pang ding. Ken a ngaklah ngeungeu lua e. Teci pang ding ka ci hangin a kei nuntakna zong teci pan nading pen Topa hong ompihna pen bel tampi tak om maw tuate. Tuate gen ding ci leng zong pen tuni thapai zong kigen khin zo lo dingin kei nuntakna sung pan, ka nu tungtawna Topa in ama hong ompihna hong telsakna hong gen nuam ing. Hih kong teci pan ding hileh Topa tungah teci pang ding cia ka kiciamsa maw. Tuma kum 4 lai, tuma kum 4 kum 5 lai pek a thupiang hi inah. Amah ka nu pen mizat natna vei maw, a vei khat hi inah. Mizat natna cih pen numeite natna hi phadiak maw. Nausuahna pana tua dana tuamtuam ta hong piang toto i banga nausuahna kikep siam lohna cih dan pan maw. Hih tuisawk baih cih dan pana kingah baih mahmah hi inah numeite pen natna a hau phadeuh i hih mah banga mate. Tua pen ama bang phadiak pen a nasia mahmah hi inah. 2017 kum pek pana a vei maw, tua natna pen a vei hi inah. A hianga pen ken tua khonga kinaupang lai cianga ken nak tel loin ka pa in nak et zaw inah. A hianga tua 2022 kum cianga nasia taka hong suak kik e a natna, tua laitakin pen ka pa pen khualzin a om. Unau ah hileh kei upa pen ka hih ciang, kei a u pen ka hih cianga ka nu pen zan khat a natna pen hong suak cianga amah a natna, a khut pen kem kawi e, hih banga kawi inah bangmah sem thei nawn lo e maw. Amah pen a lumcip hi inah, hih Kawl zatui tawh a kibawl khat hi inah maw. Tua pen, tua ni, tua hun laitakin pen ka nu pen hong na vat kikin ka pa lah om lo. Tua cianga, tua banga a nat vat a kitheih ciang ka khuapih teng pai ngeingai e. Inn dima om inah tua pen kei saling lua. Topa aw, ka pa lah om lo a, tu laitak ka nu khong a nuntakna hong laksak hi lecin ko pen gen thei lo ding hi ung ci. Tua laitakin pen amah zan sawt ta inah tua pen khua zong phawk nawn mel lo e maw. Lenglate zong ciah khin ta, Khawmlian i zi maw, ka nu neu in hong giahpih hi inah. Amah pen ken ka naute ensak nang, ka naute en etsak o ci, kei ka nu gei a lum inah ka nu en inah. A hu pen, a hu san pen hong kigak deuhdeuh e maw. Kitangsa, hih bangah a hu kidikdik ta in a mit zong hak nawn lo in, tua ciang ken angkawi inah khitui luang cip, nu aw, hong sihsan peuhmah ken maw ci. Tua laitakin pen bel ka lamet bei mahmah e maw. Ka lamet bei mahmah inah. Tua ma khong pen ken, siaten pen Topa tung thu i nget ciang pen lungsim takpi tawh gen ding ci. A kicihcih mah bangah ei zong pen khitui takpi tawh thunget hun pen tam mah maw. A hiang pen ken lamet bei cih pen thei kha ngei lo e. Tua ni a ka lamet bei dan pen bel gen ding ci leng zong pen i sungah bangmah gentehna bang hileh ka lamet a bei dan pen bangmah om nawn vet lo, ka lungsim sungah bangmah om nawn vet lo. Ka nu pen, ai, zing ciang si taktak ta ding ngei ve maw ci inah lamet bei cip hi mai. Zingsang nai 1 nai 2 khawng sat ta. Ka naute bel ihmu ta maw, kei bel lunghimawh lua Topa aw. A bang ko pen tu laitak ka nu in hong nusia hileh kei bangmah la thei nai lo naupang lai. Ka pa la om lo, bang cih ding Topa aw, ka nu nuntakna hong laksak nai ken ci inah. A hiang pen lamet bei ta maw, kei zong lamet bei ta in tua ciangah kei pusuak khek inah, a vua lam pana zanpi a kei hong khuk din, ka khut sang lap inah thu ngen, Topa aw, nangman ka nu damsak thei lua hi teh. A hiang in pen tun ka lamet bei hi. Hong damsak kik ngeingei in nong la damsak kik ding leh pen, ka nu pen a dam kik ngeingei leh ka paipaina ah tua na damsak kikna teci pen hih thu um mite kiangah ka paipaina ah ka gen ding hi ci kei kiciam e. Ahi hang pen tua laitakin pen kei lamet beicip, lamet beicip in tua pen a lamdang takin Topa in a hoihna hong kilangsak kik hi. Halleluiah. Zingsang ciangin ah ka nu ka et leh pen na zawm lai veve in ahi hang a pen hong si lo maw, si lo ci, hong si lo, hong sisan nai lo in ah Topa tung lungdam, tua pen lamdang sa lua e. Tua ciangah tuni dong ciang mah a nat zel hangin ah Topa in pen a nuntaknate hong hawisak a, hih ci bangin ah maw, hong nungtasak kik hi. Halleluiah. Tua laitakin pen, tua mah bangin ah maw, eite zong pen i lamet bei laitak na lengin zong Topa in pen a hoihna hong muhsakna, mate i lungsim hong etna zong na hi thei e maw. Tua hi in ah ken pen keimah banga maw, i lamet bei laitak zong pen lamet beisak lo ding, Topa maipha zong ngeungeu a maw, Topa tungah a kiko thu a ngen den a tate i hih kimciat theih nading le a vanglian Pasian a pom kha a nei khate i hih manin ah, tua a hampha mahmah mite hi hang ci-in ah, Pasian mai le mite mai-ah hih teci hong pang nuam ing, lungdam mahmah e. Halleluiah. Mangek, Mangek. Mangtawng. Ya, tua sanggamnu in ka teci pan ding a man simpih khin ahih ciangah, a Lai Siangtho lamah khawl phot ning in ah. Kum 4 tawntung Topa in hih ciang tonpih. Ka sam bel sau pian in lawmten nasepna zong kuaman hong um mel lo in ah, a ngilo pian le zuhai mahmah ding hong um um lai un ah maw. Lang support phot lai ning e. Hong it Topa Jesu nuntak tawh niam deuh ei maw? Hong it Topa Jesu nuntak tawntungna hi, hehpihna le itna tawh kidim hi. Lungdam in la ka sa, lungmuang in kei ka om, kei ka muanna ka Topa Jesu hi. Hong itna thei lecin, hong ngaihna thei lecin, nang zong sang nuam loin om kei ni teh. Na theih loh man hi zaw, na tel loh man hi zaw, en dih ve na ka a ding hi lo maw? Sanggam aw, hih leitung a ding bang nang gel hiam? Dawn a ding zong na gel ngei maw? Kisa thei kha kei in na khang dong hoih lai-in, tuate fak bangin hong vul pah ding hi. Hong itna thei lecin, hong ngaihna thei lecin, nang zong sang nuam loin om kei teh. Na thei lo man hi zaw, na tel lo man hi zaw, en hi ve na kha a ding lo maw? A kimu thei lai-in, a nai-a om lai-in, hong tung ding na zon hang na mu lo hun. Hong tun ma tu mahin amah nial nawn kei in, en hi ve na kha a ding lo maw? Hong itna thei lecin, hong ngaihna thei lecin, nang zong sang nuam loin om kei ni teh. Na thei lo man hi zaw, na tel lo man hi zaw, en hi ve na kha a ding lo maw? Hong itna thei lecin, hong ngaihna thei lecin, tel lo man hi zaw, en hi ve na kha a ding lo maw? Hong itna thei lecin, hong ngaihna thei lecin, nang zong sang nuam loin om kei teh. Thei lo man hi zaw, na tel lo man hi zaw, en hi ve na kha a ding lo maw? Dena kong ngen mah bangin ah, sanggam nun Lai Siangtho kong sim sawm lianna pen hong simpih ahih man Lai Siangtho bel sim nawn kei ni in ah, hih la kong sakna in ah, bangmah hoihna, bangmah siamna nei kei mah leng, Topa in it bang lo, ngaih bang lo pipi tu ciang hong it, hong hehpihna tawh hong tonpih den a, ama hoihna nisimin hong musak den ahih man Topa tungah lungdam ing. A nihna ah, teci kong pan nop kikna ah, ka pianthak zawh kha nih sung, kha thum sung hong zawl la sasa lai ka hi ve, ka khan sungah. Tua hong paipai, hong paipai, hong paipai ciangah, kha nih kha thum zawh ciangah, ka mang kisuan mel lo. Ken bel ngitha bel nei lo in ah, ka inntekten ngitha tum siam bel amau um kei in ah, ngitha khat nei in. Tua tawh zawl la sa thei zel. Zawl la sa thei zel in ah, ka saksak, ka maban, ka masuan pen lem mel lo e maw, zawl la ka saksak ciangah. In ah, zawl la, ei la zawl la pen tawmvei tawlnga. Sen la zawl la lam a pai in ah. Tun bel tua Sen la zong khawl pianpian kik ta in ah. A Sen la zawl la zong, ei la zawl la zong ka sak ciangah man vet lo e maw. Man lo ka cih ciang ka masuan maw. Ka sep ka bawlna, ka zon ka vaina ah, ka sum zon ka pai zonna ah, ka masuan ah bang a leh hong kikhak leulau pian khat om e maw. Tua ka theih a kipan khawl vilvel. Ka lungsim sungah ka cihmawh ciangah zawl la bel khat veve hong lut zel in ah, hih sa leng hoih lo ei ciang ci. Ka lungsim ah zawhna khat tawh Pasian la sa hamtang ka lungsim sungah kai ngiat, Pasian la kai ngiat. Tua pen zawl la a khawl bia khawl phot ding hi phot mai. I zawl lasakna panga. Pasian in hong tonpih lo hileh, kei bang, kei nuntakna bang kong ngenngen mah bangah, Kawlngam pen ei ngam hi lel inah, Malaysia sungah zong lu le taw phawk lo a kibakvat hi maw. Kum 4 sungah hih ciang tonpih, hih kum ciang hong tonpih Topa hong gualzawhpih tungah, ZCA pawlpi sia siamahte A pan Z dong, a lian pen pan neu pen dongah nong thungetsakna uh. Nong panpihnate kicingsa mahmah ing. Nitak thungente i taleh, bang hun bang hun a thungente i taleh thupi hong sa ngiat ing. Teci kong pan nopnapi pen, tuni ciang dong Topa hong tonpihna le gualzawhpihna tawh lungdam ing. A nihna ah zawl la sa nawn lo ding. Tua teci hong pang ing. Pasian mai le mipi mai-ah ZCA pawlpi a vekpi le lai pan hong en khempeuh mite tungah teci hong pang ing, lungdam. Tuni bel teci pan ni ahi sam hang inn pan kong kuankhiat a pen, teci pang dinga kiging vet lo maw? In teci pang dah ning mah ka ci a kizo a kong pai hi. Ahi hang worship hong kipat lian ciang mah tawh, si sung vang lian, vang lian lamdang om ci maw? Tua hong kisak lian ciangin ah ka khitui hong tolh ziahziah in ah, Topa hong sung lai, hong dim le lai aw, hong hopih lai aw, kisam bang hong hilh lai aw ci-in ah, tua dan in ah, bang le ka lungsim maw, ka kipiak ciangin ah, aw, Topa in ah, ka mawhna teng hong maisak zo ahihna maw, tua a thakin ah lungdamna khitui hong luangsak ahih man tua lungdamna teci hong pang hi. Tua sungah zong bang ci lai hiam cih leh, teci pang ding, pang mah ning ei, pang mah ning ei hong cisak e maw. Pang mah ning ei Topa, pang mah ning ei cih khat hong suak ahih ciangin a lo thei lo a hong dingkhia kei hi ing in ah maw. Nakpi takin ah lungdam ing ei, teci pan ding bel a hun zui a Topa in ah, ama hopihna ahi zongin ah, lungdamna ding ama ompihnate a thak a thak a bel ngahsak lua maw. In ah ka tapa nau ka suah zawh kha nih le kal nih khawng pha ta maw tawh, in ah tua ka tapa zong ni nga ni in ah kat, zuen kat maw, na ngah thei Topa hang hi. Pasian in pen i nget i thumnate zong hong za bek tham lo in ah i kisapte nangawn maw, i kisapte, i ngette bek hi lo a, i kisapte nangawn a hun zui in ah hong pia den, hong sik den Jehovah Jireh Pasian ahihna maw, a thakin ah lungdamna teci hong pang beh ing. In tua ciangin ah zong nung kaih kik pak leng nunga, bang a le tua lion a cih pen, tua Mangkangte, tua taka pen te, hun hong zat ni pen kei lai pan a na en ziau e maw, inn panin ah tha na ngah gawp in ah, hih dan a hawk ding ci e maw, tua dan in ah kei zong kei kia bek kaih ciang a deih ta hawk gawp e, ka hawk ciang a zong ka aw zong tung pah, tung vet lo e maw. A hiang deih tak mah in ah lungsim takpi ta maw, ka hawk gawp le maw, Topa nang lo hi thei kei ning ei ci-in ah Topa in hong ki-apsak ziahziah e maw. In ah, tua bangin ah Topa in ah hong ompihna, hong hopihna a neuhneuhte maw, tampi hong musak in ah, ka innkuan a ding ahi zong, tate a ding ahi zongin, keimah mah a ding ahi zongin ah, tu kikal sungin ah Topa in hopihna tampi ngahsak ahih manin, a diakdiakin tuni in ah, Topa in ah ka mawhna teng mai khin zo cih mate, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sunga maw, cih teng tawh, a min siang phat un, a min siang phat un cih tawh Topa in ah nasia takin ah ka mawh mai khitna lam hong telsak ahih man nakpi takin ah lungdamna teci hong pang ing, lungdam e leh. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Kei zong hih ZCA ah ka kikhop loh ding pen ka lungkim thei lo in ah, hiah khainote tawh kizawn in ah, hiah Topa min phatna nei khawm hi. Leitung pan hong en in ah, biakinn thak zong pen ka muh ciang lawp mahmah e maw, a hiang Nipi ni pen hun ngah lo ka hih ciang uh a hong kikhawm thei lo in ah, ko pen hiah Worldwide Evangelism Missionary te hi ung in ah, Topa hehpihna tawh kha nih kha thum ding hi ta. Ina ka visa uh pen sawt nawn loin visa khatvei Kawlgam ah va siau kik, tua khit ciangah Singapore ah khatvei. Tua khit ciangah tunah maikal ah ciah taktak ding hi, biakinn ah kikhawm kha lo ding cih pen ka lungkim ngap lo ahih maninah hong kikhawm hi ing inah, Topa hoihna zong teci hong pang nuam ing. Bang hang hiam cihleh 2024 kum inah hih tengah khatvei i kikhawm, i kimukhawm khin a, Topa hoihna teci zong i pang a, tu inah ko hih Kawlgam panin kong paina thu uh pen lungdamna thu a za nai lo mite le a zasa mite mataw upna sungah zungkip kha a, Jesu Honpa Gumpa a sang nai lo mite Jesu Honpa Gumpa a san nading cih bulphuh inah ko mi Kawlgam paninah 20 val bang hong paite lakah hon khat pen Singapore pan hong lut thei lo a ciah kik hon khat om inah ko pen zong maikal ah mi nih khawng pen 24 ciang bekinah hun ngah ka hi uh maninah tunah Topa nah tu kha nih, kha thum sunga Topa nasepna hih i pawlpi mite mah kita a cih kiangah maw, ko appointment ngah kha ka hi maninah ama off day ni inah va pai inah a pasal pen counseling va neihpih inah, khat veivei cianginah biakinn ah tung kei in Pasian thu um mi cih hanginah mataw, Jesu Honpa Gumpa a sang taktak a khamuanna a nei nai lo tampi tak na om inah mataw, amah pen counseling ka neihpih uh cianginah tampi tak hong kihong hinah hun a ngah lai hi le ung bang bel khatvei bang a pai kik sawm hi. A hiang hih tengah siapa ko ka pawlpite uh hi a cih ciangah ka lungmuang mahmah e maw. Inah nita Kawl hun kikhawm ung cinah koi tengah kikhawm na hiam cihleh siapa min pen Sia Lian Bawi hi a cih ciangah aw tua leh pawlpi Pasian i khamangthang vei mahmahte tawh kizom kha ih man nakpi takin lungdam. Tua cianginah hih khuta Damansara a cih pen zong mundang khat hinah, koi teng lian hiam thei kengin tua tengah hiah i pawlpi mite nukhek a cih, nukhek a cih khat maw, ai lunkhek a cih khat zong pen gupngah na kitel hiam ci an sai a ko hi dana uisa hawm a ka pai laitak ua pen gupngah pen ko la kikhawm zo lo, off day la lem mel lo ahih cianga biakinn la gamla in pai mel lo, kei bel biakinn zong tung zo lo ka hih maninah vantung zong tung kei ning cinah. Tua cianga kei zong pen tua bangah ahih cianga counseling neihpih pah in hun na ngah hiam cinah amah pen sai a an ne kim lai tua banga ka hopih cianginah Pasian itna hong tangkha in a khitui luang keuhkeuh a Topa hoihna hong mu hi. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi mite pen ko na kimu kawikawi e maw, ko hiah Malaysia kong pai uh pen mun khempeuh khe tawh a tuancil zihziah hi ungin maw. Ka lang lamah tua khit cianginah tu laitak pen Saldang lamah tua khit ciang ko hih Damansara cih khawng a veng min zong lo thei kha nge. Ko a phoih tuamtuam a kikhen inah lungdamna thu gen. Kawlgam ah zong tua bangmah ka nasep uh hi a, a diakdiakin 2024 kum a kong pai lai a Pasian in ka lunggulh mahmah mataw. Bang hiah i hong tuncil khawng pen phone khawng zong hoihtaka zong location khawng zong kizong kawikawi thei lo mataw. Inn lai khawng om lo inah kei pen Grab tawh sanggamten hong kawmsakin inn ah ka pai lian laitaka mun thei lo a mawtaw tawh mun khat ah hong kikhiatna pana tua a inn neite kiangah mun khat ah dong ding cia ka hopih lian a kong a ki hong hon lian leh city mataw hih i Kawl Pasian om pah lian e. Aw, Malaysia gam sungah zong mataw Buddha a kici zong tampi tak a om ahi ve maw. Ken Kawl, ko Kawl khawngah pen cycle khawng tawh sum le pai ko le ko a mataw khat veivei ciangah gupkhiatna thu ka gen theih nading uh a, na tampi a zin ni tampi sai inah mi khat gupkhiatna thu ka gen theih nading uh a, tampi tak sai an khawng ka vak hun uh zong om inah a hiangah hih tengah sai khawng tu phei leng Kawl pau vive, Kawl mi vive, ei pau a thei vive mi hinah zon tawm kul lo a hih tengah khamangthang tampi tak om ahi ve maw. Topa khat vei teitei hih Malaysia gam sungah lungdamna thu gen dingin hong puak kik o ka cih pen Topa nah 2026 ciangin ah hong puak kik hi. Halleluiah. Ei mipihte tampi tak om lai hi. I sep ding tampi om lai hi. I gamah pen bel gupkhiatna thu i gen theih nadingin ah kizawng mah ahih cianga an i vak kei leh, ahih kei leh amau khat peuhpeuh i piak kei leh gupkhiatna thu kigen thei lo. Hih tengah vak zong kul lo mah tawh. Niangte hi sai ah tu phei peuh leng ei Kawlgam mi vive hi a, Jesu Topa in na thei hiam ci-a i pulak ngiat ding hun nunung hi ta ahih manin ah, khatvei teci pang leh hong hanthawn uh in, bang hang hiam cih leh Mate a lian 16 a neu 10 le, 4na panin simsuk leng bang ci hiam cih leh Jesu in a nungzuite tuamsap mah tawh, khomun pum nga le ngasa tawn nih mi tampi takin zong ne khin, lungdam ngeingai khin, gupkhiatna thu mi khempeuh in sang khin, ahi hang a nungzuite tuamsap, tua a sapna sungah bang ci hiam cih leh, mite in kei Pasian Tapa ahi kei kua hi hong ci hiam ci mah tawh khat khit khat a dong. Tu laitak eite zong hong dong hi leh, Pasian Tapa kei kua hi hong ci hiam ci-in hong dong hi leh, pawlkhat in pen Isaiah hi teh, pawlkhat in Jeremiah hi teh, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi teh ci. Tua bang peuh in khat veivei i Pasian pen, aw, thu ngen leng hong pia thei, i deih peuhpeuh hong pia thei, i haksat hunah hong huh pahpah cih ciang bek a Pasian kimu a, Jesu in Topa hi cih tel nai lo mi tampi tak om lai hi hang. Peter in a bang ci hiam cih leh, nang pen a nungta Pasian hi teh ci. Amen. Tu i tuntunna, i banbanna a nungta Pasian hi teh ci a, Topa hoihna a pulak ngam dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun nunung ahih manin ah i hunte tom mahmah ahih manin ah mah tawh, hih tengah lamkal ah, lamkim lampam ah a vakthap i sanggampi tampi tak om lai hi. A pau i theih tawh, i theih loh tawh, ko pen hong paite lakah zong Kawl zong ta om, Kachin zong om, minam kim mah tawh, gam tuamtuam pana hong pai mi 50 bang hi in ah, ka kimuhpihte uh pen Yakhai zong om, Kachin zong om, a tamzaw pen Kawl zong tampi tak om in ah, tuate ko pen Mangpau zong thei lo, Senpau zong thei lo ka hih ciangah ko pen ko gen dan pen Zopau le Kawlpau tawh a gen hi ung in ah, i sep ding tampi tak om lai ahih manah ma pangkhawm ni ci-in ah i pawlpi hih tengah mah tawh Pasian a it mi tampi takte i thungetna ah khamangthangte i tuntun i banban ah Jesu in Topa hi ci-in ah teci pang ni cih, teci hun tomno khat hong pang nuam ing. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Ina hun bel nai bel a paipai hi lel e mate. Ina nunga siapan teci panna hun a honna zong gen ding ka ci hi in ahi zonga kigak pian ahi tak cianga gen lo maw. Ina tuzan pen bel lo thei lo hita, kha nih bang hita i cianga mate. Ina lungdam koh teci panna pen gen hamtang ding cih ka lunggulhna tawh ding hi ngei. Ina gen ding zong tampi tak om ahi zongin gen samsam ning. Pasian in ka thungetna bangbang hong dawng ahih manin Topa tungah lungdam ko ing. Amen. Denin ah Siamah Cingnu Bible study a nuai lamah simsuk leng a neu 17na maw le khatah pen Elijah thungetna zong mate Pasian in lungsim takpi tawh a thungetna na dawng hi ci mate. Ei zong i thungetna pen lungsim takpi tawh i nget naknak le Topa in hong dawng ding hi cih tua gen masa nuam ing. Amen. Kei zong ka nuntakna sungah lungsim takpi tawh ka nget tak ciangin Pasian in ka thungetna pen a banban in hong dawng toto hi. Amen. Zi hong pia bek hi lo a mate. Pasian in ka thungetna hong dawng to in Topa zi piak khit ciang a zi bek pen hi thei sam lo e maw. Ta zong kideih e. Kum 30 pa ding ta Topa kei zi nei nai lo bang cih ding hi maw kai ve. Ena thu ngen Topa aw lampi hong honsak in. Senpi dektak, senpi thei lo, aw Topa lemsa nai lo hi ni te maw hi pawte. Nungak tangvalte na thu ngen vo. Amen. Thu nget huai hi ei. I khantawna ding ahih tak ciangah thu ngen ding. Amen. Ina thu ngen Pasian in ka thungetna mah banga mate lampi hong honsak in zi hong pia. Zi hong piak khit tak ciang Topa ken ta nei lo hi leuleu ve. Suan le khak kideih pah maw. Ina Topa suan le khak hong pia lo ding na hiam maw. Thu ngen ngen kha nih kha thum hi to kei ta bang ci dan ei innkuan mate ta nei thei lo ding maw ci dan dotna tampi tak om mate. Nupa hih mana ta a kinei hi kei ei. Ina Pasian hehpihna liauliau hi a ci hi ngei. Amen. Ina nau ka neih vua zong Siamah Zazam kiang zong kua mopawi lai sia tutpih lai maw a nungah ko tukhawm ina teci na pang kei Siamah Zazam tawh hi ina ka gen nop in bang hiam cih leh nupa i hih mana ta a kinei hi lo ina Pasian hong piak thupha, Pasian hong hehpihna hang bekbek hi cih tua a gen nuam lua hi ing. Amen. Pasian ina Topa ina ka thungetna bang hong dawng ina nau zong hong pia pah mate, nau hong pia ina nau suah nading bang ci ding hi leuleu mawk ahi ve. Ina Topa ko zuan nei lo mate, ko song tawh om hi mawk ahi tak cianga zuan pai leng pen 4000, 5000, mi dong leng pen tawm pen 10000 kiging vo ci hi mawk. Bang cih ding ci leuleu inah ka nupa mah vua thu ngen inah Topa aw bang cih ding ka hiam cinah Pasian tungah lungsim takpi tawh dena gen mah bang mate lungsim takpi tawh ka thungetnate Topan hong dawng takpi inah appointment ngah takpi maw. Inah appointment ngah bek tham lo inah nau suah ma deuh a, nau suah kha mah, kha thum kha mah mate, kha thum kha a suak, kha thum kha mah a UN ngah maw. Hinah Pasian ah a hun lap lian a hong sik hi. Amen. I thunget lungsim takpi tawh i ngetna ka le Pasian in i ngetna bangbang dawng hi ve aw. Amen. Na thungetna hong dawng, Pasian hong dawng nai kei na cih leh lungsim takpi tawh a ngen nai lo hi ci. Lungsim kitamzan inah ngen lecin Pasian inah hong dawng pelmawh hi. Amen. I Pasian pen a om a nungta Pasian ahih manah lungsim takpi tawh na lunggulhnate na sungkhia lecin Pasian inah na thungetna hong dawng ding hi. Amen. Lungkia lo ding hiang, kat ngah nai lote zong mate lungkia lo ding hiang. Tu laitak pen call hun ahih tak ciang call ngiat ding hiang. Amen. Inah tua bek tham lo ka nau in zong kat nei lo lai mate. Ka nau a ding inah cinah thu ngen leuleu inah Pasian ka thungetna hong dawng takpi appointment ngah leuleu hi mawk ahi ve. Lamdang dan Pasian pen Topa lamdang si cia ci mawk ahi ve. Inah Pasian bang lamdang sa zezen ing mate kei tungah a hoih dan ka thungetna Pasian hong dawng dan pen lamdang sa liang in. Tua ahih manah i thungetnate pen vanglian inah i Topa inah lungsim takpi tawh ama kiang i tung, ama tungah i kona pen hong dawng takpi hi cih tua gen nuam hing. Amen. Na lungkia kei un la, pawlkhat ten bang nih vei thum vei khawng call inah tua i UN bang mate inah lungkia pahpah thei mate, lungkia lo ding hiang. Amen. Ka midik in sagih vei a tu khangin lung bang cia thokik veve ci mate. Paunak 24 maw le sungah 20 le tel lian nawn keng tua sungah om in cin. Inah ka gen nop in bang hiam cih leh lungkia lo ding hiang cih tua a gen nuam lua hi ngei. Amen. Inah tua ahih manah i haksatnate mate i Topa tungah lungsim tamzan inah ngen leng i Topa inah hong dawng pelmawh ding hi cih tua hong hawmsawn le teci hong pang nuam hi ngei leh genkhiatna khempeuh Topa minthanna hi ta hen aw le lungdam ei. Halleluiah. Kei zong mate Topan tuni tan ciang kepna gen ding hi leng pen tampi tak hi nai zong pen tu sung deuh ci ni maw. Tua gen nuam lon ka nawh taina ka dip bang kul. Ina maw tua ka mang gen ning e na ngai bo. Ina zanhal nili nizan maw ka manga pen hi i pawlpi mah picnic a pai dan hi na. A tua pen tuipi gei a pai in guah pen zu theuhtheuh e maw zu in tua le tua tuipi sung pana pen gul a neu, gul neu hi kut me ciacia maw. Hong paikhian aw hih gulneute naupangte tu ta maw cina ka lunghimawh pian ina. A tua le tua gulneute pen tu lo ina naupangte kikala paisuak e maw. Paisuak in tua le hi dana lei khat om e maw, lei khat om in kei zong tua a lei tungah hi cing ka din lai santaka pen gul a gol mahmah khat e, hi ka ban cia, hi ban bang gol mahmah hi ven maw. Ka ban cia, ka ban gol mahmah hi cia, ka ban cia khat maw. Gol cita gol khat leng vava e. Tua in pen thakhat ang vial to e. Hi ka khe tawh pan ang vial to na. Tua hing tu ta maw ci ka et, ka le et lai santak le na tua gul in vial ziau e. Vial ziau takpi na. Hi ka khe pek pana ong zial, ong vial to mangin tua ca. Aw, tua ong vet lai santak le na pen tua Paul pen hi tuipi ngei a mate, a khut tunga gul in vial in a heman singkhian bangmah ci lo a ci pen ka mang sung mah tua pen phawk ina, ong vet hang pen bangmah ci kei ni ngei ci e maw, bangmah ci kei ni ngei ci na, tua le, tua ka ci hang pen ka lungsim khat bel lau pian veve maw, kei tang thei nawn vet lo in tua le, hi ka khe dawn, ka khe bom lian pen, tua gul in a khe, tua gul in pen ka khe, hi ka khe bom lian pen, ong tepcip e, ong tepcip in tua le, pasal khat thakhat ang tai phei vat in tua, tuipi gei na semte kha cin tua in pen, a gul pen, a kam bal thakhat a nih phel ning suah ziau e, phel ning suah ziau in, kei bangmah ci vet lo takpi e maw ka mang sung mah, oi, Topa hoih zen si mah cia tua ka lungsim ngaihsutna bek zong nang thei a mate cina maw, tua Topan suahtak nang pia. In tua le a tua tuipi sung mah pana pen i shark maw, ngasa golpi khat i dana kilumlet ziahziah in tua le tua pen i tua ten bawhawl, ten tua tuipi tung mah nasemte uniform silhsilh a tua ten pen tua a shark pen hih sehnel tung khawng dana kipek mang e maw. Tua ciang nuai hua pen man leng a sa lim mahmah dih hi ci e maw. In tua pen ei pawlpite in zong i veka kham ding e maw. Cina ken pen na ngaihsun kei e, gol cih taka gol hih a shark a gol dan pen maw. I koi cia, koi ci gen liang dik hiam, hih i pulpit tung cia bang pha i maw. A shark pen gol cih taka gol e maw. Tua le tua ka ngaihsut lai santak le na a sa lim sinte maw ka ci ka ngaihsut lai santak le ma i uniform silhsep mi nga in pen tua thakadang man ziau e, thau tawng kap ziau e maw. Thau tawng kap in tua shark zong si takpi e. Tua le kei khang lo maw. Khang lo cina tua pen. Tua le kei zong ngaihsun ina hi. Aw, i mang le gul khawng in hih cianga pen mate. Hoih lo theina mei hoih lo cina in khaw kigen e maw. Kigen in tua le i nisima tua dinga i chairman nu zong pulaksak mate. I pulak zenzel Sia Pau le Mung i mang phawk lian e. Sia Pau le Mung zong pen a manga pen ui vom in pen ina yang pen thupha sang a cih pen ken zong tua na la e maw. Na la ina i mai, kei pen maipha sungah ka kalsuan hi, ka maipha ngah hun hong tung den hi a cih pen e. Tua pen i siapan a gen den pen a taka i kei zong nitak khong ngaihsun a hiang tua ka ngaihsun loh sungin bel lungsim khat a bel bang a piang tam maw ci siapa la zingsang nai 9 langa a vak ina i tua ni pen Friday ni maw, Friday ni ina hi i Teacher Day hi na. Tua le tua i hi naupangte i Teacher Day hi na, bang a le amau i siate pahtawina cidan lim a tuamtuam hi e maw. Hoih sa luana, hoih si e, siam si e ci cin. A yang kei kimu vet lo ina tua le sema siam i post na ka et le kei zong na kimu e maw. A lei sai kei zong la siam a hi lai loi khua bang a ka min pa le ci. Lungdam lua in tua le i Zo zong ciah cianga pen a man puak takpi e maw. A man liana zong puak e, ken hi tenga a suan ziau sa e maw. Ina i cik ka gen nopna pen hi Teacher Mary Sim maw kua la sang siate tua mawte amau a bawl khop ngeingai dan uh hi na. Thu nong ngetsakna hang un mate lungdam mahmah ung cih lai ki-at in tua cianga i a lai a pen hi i ken bang tua ka manu zong ka kizaih lam uh zong thei lo e maw. Zo puan ka silh siset na uh hi 2026 a mate Zo minam ni a ka silh na uh hi na. Naupangte zong pen hoih siset e, kawi din gawp cih lai khong zong om vet lo e maw. Tua kei le pen ka sumpi bang na khel lo na lei khong na phen thei e. Man khong ei na kihoihsak lo mau na tua ci le zong i thadah e maw. Ina a hiang tua lai pen na tua ci vet lo. Ka vek vua hoih siset e maw. Nempite na leng hoih siset in tua Zo puan tawh hi lai e. Zo puan tawh hi lai tua ka muh cianga pen i ka lungdam cih taka dam e maw. Ina i muh ngei loh thupha cih pen hi na hi zena maw cina i tua Zozo in puak cianga pen a tunga pen lingpak khong tuang se maw. I ka genna pen hi teng kicuan nuam ci hi lo na. Khatvei ka san nai cia ken lamdang sa lua e. Lamdang sa lua in maw ka lungdamna gen theih lo e maw. Ina i a kinek thei lo hang pen i lungdam ngeungau e maw tua. Ina ka lungdam cih taka dam. Ina i bang a le hi i ko bang hi le sani ei mate i kei bek hi lo sani nisim khong zong thu kingetsak den e. Sang naupangte di khong cih khong hi na. Aw thungen tampi tak om a i hi tenga kei ka pak khak sese i keima na tuan khak sese ka lungdam si e ci mate. Ina i a dangte zong bel thanem na di hi lo maw. Ina ei a man tuangsak Pasian in tuangsak tuam deuh in maw. Ngai tuam it deuh e. La na he kei un la. Ina maw tua pen ka lungdam cih taka dam e maw Pasian ngitna pen phawk ina. Tua le a nitak cianga siapa ang cen keu lum khin e nai 10 khong e cia kei tua hi sleeping song te song ina zeng taka i mu hi cia de maw. A naupangte bel phawk in te mau na tho kei mang phawk mel lo kei cia i mu bel i mu nai lo hang phawk lo e. Ina naupangte dawn le lai cia kei lo mi cia. In Sia Lun le Nempi bang hi le ama a mawza suah di khong kituh kei e maw. In kei bang bel i ama suna kitawl pian ahi cia cina deng ciang pai phel an te ci khat maw. Ngaihsun ina zeng taka na om in tua le i Zozo mang pai phen nu tho tho ka pan ning puang ci kei e maw. Ning puang cina tua ni hoih mai ci ziau na hiang a pen tho pak lo in tua le Ka ngaihsut ciang pen kei tho kei leng pen naupangte lum pak lo dia zia ci-in ah, a nik en nuam masa zong hi tuan lo maw. In ah tua ciang tho in ah ka et khiankhian leh na hoih lo kei. Hoih cih taka hoih hi mai. Tulai a paw thak pente. Nauhsung model 2026 maw. Vam cih taka vam khat. A vam dan bel khat vei ciang teng ning ei. In hoih lo mahmah, nik khong deih keng ka cih nangawn Topa'n pia e. In ah lamdang lua ei maw, Pasian a hoih dan. Hoih cih taka hoih in tua ka lungdam ngeungau. In ah, a yang a pen ama kia bel lungdam bel ci sam lo e maw. Hih, ama hih tung khong pan ci leng nuam zaw e. Nuam zaw e, ciang a hih teng pan ka cih dih ciang ka sit hi maw. I cik mah i theih ngei vet lo ten zong pia e maw. Lungdam lua. In ah hih dan khong pan hi leng Pasian tungah zong lungdam a ko pah i vekpi a za khop dih ciang maw. In tua leh i zani zong mate, lamet lohpi a mate, hiah i Nu Niangte, Nu Cing Bawite mate, Nu Niang Tawngte khong pai in ah, amau hong pai uh ciang pen angvaw pom khat tang nei e maw. In ah Malaysia sunga hih nainai sunga a lim pente mate, antangte cih dan, sathaute cih khong hong tawi e maw. In ah ken bang ngaihsun, a mi en leng la amau zong ei dan mah hi e ci e maw. A yang a pen i sathau khong pen a tam man pente hi se e maw. Aw, Topa pen pil mah ei mei, pil mahmah ei ci sia. In la lungdam taka sang ci ni maw. In ah Pasian pen a hoih dan. Tua leh tu zingsang leuleu ciang a pen maw, a lamdang dan kei bang i zong kithawi nai vet lo a, hia Siamah Cing Nun khol in ah, Moheng, Zakhai moh ti puai thum la suk aw hong ci e. Man kei ngei, hoih nung tai suksak ni ngei ci e maw. In tua leh ka et leh lim cita limte na hi e maw. In ah, ahi koi lai pan hong pai hia ka cih leh, Nu Dim Bawl hi ei, en ve mi a kizen dan nang tho nai lo ci e. In ah maw, i thawh ma, i thawh ma kha memang Siamah Cing Nun hong piaksan. Nu man mahmah mate kizen ta kei cin maw. Amah a sensen ang puak dan ahi e maw. Ya, delivery a thum khong na om dan hi na maw. Tua hi ciang kisil mengmeng, kisil mengmeng lim peuhmah ci e maw. In ah, cih dan i thawh ma nangawn a mate Topan a lim pen tong vak ci a gen nuam hi ngei. In ah, tua leh ka lawmte zong lim sa luen maw. A tua leh hih it lun stool cih khat ngom lailai pawlpi a maw. Tua in pen cimmawng cawng puak leuleu e. Tua cimmawng tua ka nek vua le hoih nu tua bang kikhop lap lo dektak e. Lawmnu zong kham thei vet lo. Lamdang peuhmah cimmawng cawng tua nek cih takah ne maw. Cih dan hi na mate Pasian in pen lim cita lim tong vak maw. Gen khit zawh lo ding hi vai maw. In ah i nunglam a hih Cheras Ria te khoi zong hong puak bel tam lua ken a mite ciamteh nawn lo. Tua a latsa deuh teng kong gen e. Zani la tuni mate. Amah meh khong zong a sa deuhte gen leng. A sat lai man leng lim aih cia maw. Tua a sa deuh teng kong gen a dang teng gen lo hi lo maw. A phawk hong gen nuam lo hi lo in ah. Lungdam cih taka lungdam Topa a hoih zia maw. I ngaihsut nangawn hi. Bang a le, ei a dih in pen mate, i na khempeuh singlamteh tungah Topan Kolose a lian 2 a neu 14na sua gen mah bangah a hoih lo a kiceptehna khempeuh hong phiatsak, hong sepsak khin ahih ciangah ei pen a hoih bek ngahsak mate. Tua Topa hoihna mate hong gen nuam hi ngei. I genkhiatna khempeuh Topa minthanna i ngiat ta hen. A ding ngei lote khong gen vanglak leu maw, taw nel mahmah maw kai ve maw. Sa khat ve ko kiciam nui. Nang pastor kha nih hong sem in ken na hong kem ning ka ci. Kimuan dan a tuamtuam maw. Kei zong khat veve vai khong om se lo, an khong huan hi thiat khong zong ka tel zawk hun om e. Tawi tak lungdam huai. Tuzan i zak Pasian kammalte, teci pannate manpha i sa hia guai? Manpha lua maw taw. Khat vei tua Topa tua khutbetna pia ni ei guai. Halleluiah. Topa na hehpihna kicing ei, lungdam ung ei, nuam ung ei. Amen. Amen. Nakpi tak thupi ei. Phatna langsate lunpi. Kimkim teuh nau ahi zong maw taw, Nu Nau Niang, nu hi na Nau Niang hi se maw. Nu Nau Niang, Cingbawi maw taw, Cingbawi hi zaw maw, Cingbawi. Tua khit tak ciang Khampi, tua khit tak ciangin ah Nu Man, Siamah Nu Gideon, Phuaih lak pan maw taw, Siamah Nu, nakpi takin lungdam hang. Tua khit tak ciangin ah Pa Khawm Lian, sawtpi tak a diah diah hi in maw te, a pan nop mahmah hi in hong pang kha. Tua khit tak ciangin ah hiah ka lawmnu maw taw, hi in ah Sia David Dan le ka zi, lo dia maw. Nakpi tak lungdam hang. A pang nuam tampi tak om lai ding ahi zong i hun kicing nawn lo ahi ta maw. Topa in hun hong sa, Sani sun zong kipang thei, tua khit tak ciangin ah Topa in hun pha hong piak leh pang kik ding hang a, Topa hoihna a pang kha lo teng zong khatvei guai, i vekpi in ah halleluiah ci khawm in ah Topa hoihna teci panna in ah i khut siangthote lamto zizen Topa lam ngai a ngaih mahmah in hawk khawm ni ei, khat, nih, thum. Halleluiah. Amen, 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 amen. I ngahsa thupha khempeuh Topa hehpihna hang hi ci-in ah teci panna hi. Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Lungdam lua hang ei leh. Kilawm lopi, kilawmna, tuzan teci tampi tak za i man nakpi tak lungdam hi hang. In ah worship te hong kahto un la maw taw, nekkhawm lamah zong pai nuam i hih manin ah worship te hong kithawi sungin ah hehpih takin ah i vekpi in ah i lu kunin i mitsi pak sin deh. Tuzanin Topa ompihna sungah nuamsa mahmah. Tua sang Jesu hong pai kik tak ciangin ah, a khut mapawn i letkhop tak ciangin ah, tua sangin ah tun bel kha sungah i Topa hoihna lawnna, i Topa hoihna a ciam kha bek hi hang a, i Topa Jesu ni tawp ni hong pai tak ciang, a nunung pengkul hong kin tak ciangin ah, rapture hong tung tak ciangin ah, amah taktak tawh kimu ding, ama khut len ding i hih manin, tuni ken Jesu Khazih Gumpa le Topa in na gengen uh khatvei zong sang nai keng. Khatvei mahmah zong ka kam tawh amah ka Gumpa le ka Topa ding uankhan nai keng. Tuzanin teci pannate tungtawn ahi zongin a Kha Siangtho in kei hong lawm hi. Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topa in sang nuam ing a ci i om kha tam? Minit khat bekbek na ngaihsak pak lecin, i Topa Jesu in ah gupngah a kitel nai lo, a piangthak nai lo, thu-um nai lote tung pan a lamet penpen in ah, ka tanu, ka tapa aw, ken na hun beisate ngaihsut in nei keng. Nang bangzah mawhna bawl khin, bangzah tasia khin cihte thei keng. Ahi zongin ah ken nang a dingin ah ka nuntakna buppi, ka sisan khempeuh tuma kum 2000 lai-in singlamteh tawh hong bua in ah, na mawhna khempeuh hong sawp siangsak in, na natna khempeuh kong damsak hi ni. Cik ciangin ah hih ka itna nong sang tam maw ci-in ah, i Topa in a seihuansa penpen Jesu in ah nang tungah, thu-um nai lo, piangthak nai lo, gupngah nai lote tungah a zaknop penpen in ah, ka itna cik ciang nong sang tam maw ci-in ah, aman hong ngak den hi. Tuzan hih itna a respond nuam, Jesu a kia dingin na nuntakna buppi hong pia na leh, tuzanin ka Gumpa le ka Topa dingin ken nang hong sang nuam a ci ei teng lakah i om khak leh hehpih takin, denin Kimkim ten unau zong la hong sa hi. Teicha sinza limtakin ngaihsun. Hehpih takin ah na san nop leh tuzanin na khut hong lamto in. Na khut hong lamto in. Tuzan nang a dingin hotkhiatna ni hi. Kha Siangtho in hong lawng napi, Kha Siangtho in nang hong khoih napi, bang hangin a inn lamah a khawnpi nang ciah ding? Tuzanin teicha sak in. Topan nang hong ngak zawh sawt mahmah khin ahih man minit khat, second khat sungin na san ding aman hong ngak hi. Na khut na lamto lai-in khut khat mu hi. Sanggamte, eite lakah i om kha lai kha. I hun zong sawt khin lua ta hi, ahi zongin minit khat bekbek. Tuzanin nang a dingin gupkhiatna ni. I Topa Jesu ka Gumpa le ka Topa ding ci-in na lungtang tawng pan na sang nuam hiam? Na lam lai un. Jesu min tawh khatvei hong sawm, hong cial lai ing. Tuzanin kei a ding singlamteh tungah a nuntakna buppi hong pia, a sisan manpha hong bawkhia pa, Ka mawhna khempeuh hong sawpsiangpa, na si manpha hong beel ing ei, hong zuan ing ei ka cih ding kal hong ngaklah mahmah pa, tuni-in tua Jesu na kam mahmah tawh na uankhan nuam hiam? Hehpihte na khut hong lam in. Khut lamte adingin hehpihtak lukun kawmin, mitsi-in, i kim i pam en loin ka nung hehpihtak hong zuisak vo. A dang tengin, a piangthaksa teng, gupngahsa tengin zong Jesu hong pai kik ciang zong i vekpi-in lungdam khawm nuam ding hi hang. Mun khat ah kikhawm khawm, mun khat ah om khawm hi hang. An a sukhawm lai mi nih khat kila dia khat kinusia ding hi. Unau hi leuh le kilawm ka sa. Lo a kuan khawm lai mi nih khat kinusia dia khat kila ding hi. Nupa hi leh kilawm ka sa hi. A lum khawm lai mi nih khat kila in khat kinusia ding hi. Unau zong hi thei, nupa zong hi thei. Tuni-in teichia takin a Jesu na Gumpa le na Topa dingin na lungtang tawm panin na sang nai takpi hiam, na pulak nai hiam? Khut lam nuam lai om le khut na lam lai in, khut lamsate banah. Halleluiah. I vekpi-in na ka nung zui pak vo le. Topa aw, kei adingin na nuntakna buppi singlamteh tungah nong piak manin ka lung a dam hi. Ka mawhna khempeuh, ka khelhna khempeuh panin kisik kikin nangma lam hong nga-in na si manpha hong belin tuzanin nangma kiang kong zuan hi. Ka Gumpa le ka Topa dingin nangmah kong sam hi. Ka lungtang sungah hong teng ta in. Tuni a kipan nangma a taktak hong hisak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen hi. Amen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Topa a bawlsa mihingte khat nangawn sihna hell khukah a tung ding hong phal lo hi. Topa in i lupna tungah hong hopihna kammalte hi lai ta hen. Nekkhawm ne dingin a kigingte hehpihtak na ding to unla, zingsang a ne kha lote ahi zongin, tuzan ken kei nong phawk nadingin na nen hong ci ahih manin, kei a dingin a nuntakna buppi, life insurance, tawntung nuntak nadingah amah khan hong pian, a nuntakna mahmah hong piapa, kei nong phawk nadingin na zang un hong ci ahih man ken amah phawk nadingin, nambat khatna ama thu ka manna, amah ka phawkna hi. Ama sihna thu ka tangkona hi. Teci ka panna hi ci-in ah a zang dingin a kithawi om leh na ding unla, khangno makaite in hong hawm ding a, i Topa Jesu na phawk in, na Gumpa le na Topa na phawk inla, aman nang tungah hong gen nop om kha ding hi. Nong itna, nong itna sisan hang bek hi. I Topa Jesu, tut hithiat kawmin hopih khawm ni. Maikal sungah, kal thak sungah a pai ding i sik nai loh nite kha mi a sik hiam? Hunte a zang ding. Amah tawh tuzanin holim khawm ni, hopih ni. Aman hong tonpih ding. Aman hong nusia ngei lo hi. Singlamteh tung nunna bei lo, piak thei khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding hi. A hoih lam, a hoih lam nong khan khawm ni. Itna lian pen hong piak Tuzan in a ngah kha lo zenzen, a ngah nuam i om leh na khut hong lam pak uh le. I om kia leh. I Topa Jesu in nang le kei a dingin tuma kum 2000 lai-in singlamteh tungah a nuntakna pumpi hong piakhia in a sisan manpha hong buakkhiatna, i mawhmaina hi, i diktanna hi, kilawm lopi kilawmna i tanna hi, dik lopi dikin hong kisimna hi, siangtho lopi mah Pasian tawh a kibang i suah theih nading hi. Bang hangin a Jesu in kei nong phawk nading na bawl zelzel hong ci tam cih na ngaihsun ngei kha hiam? I Topa i phawkna in, i Topa i phawkna in, a itna hong kipiakkhiatna i phawkna in i mailamah kal hong suan zosak den ding ahi hi. Hong it mahmahna na phawkna in nang a dingin hong kipiakkhiat ngamna na phawkna zahzah dingah worship sunga laisak mah bangin nang nong itna in kei nang hong it kiksak thei a cih mah bangin amah hong kipiakkhiatna na phawkna zahzah na kipiakkhiat zawh nading hi ding hi. Amah hong suk ngamna zahzah na phawkna zah amah Jesu a dingin na kipiakkhiat nopna na suk ngamna hong ngiat ding hi. Amah hong kipiakkhiatna a tel taktakte a dingin ute naute, khaini bung khat, za bung khat, zu bung khat, bia bung khat thuneu mahmah hi. Aman vanto khawm nusia in a vekpi in hong kipiakhia hi. A itna i phawk nak le i nawk zawh lo, i kalsuan zawh lo om lo ding ahih manin piangthaksate a dingin, gupngahsate a dingin kei nong phawk nadingun na zang zelzel hong cihna munah thuthuk tampi tak Topa, thusim tampi tak om manin hong sawl in, en zong thupi takin ngaihsun in, kha khatin nih vei bang i zang a, a taktakin nisim phialin i zat ding zong na hi zaw hi. Tuni limtakin ngaihsun in, Topa nang hong hopih nuam hi tungtawnin. Amen. Topa lungdam ung. Kote ading a kibalzan na pumpi ka phawk uh hi. Kote adingin lup nading zong a nei lo, neih khat zong a nei lo na pumpi, na thuakna, na zawngkhalna, na liammate tuzan in ka phawk uh hi, tuzan ka phawk uh hi. Tawntung adingin Pa lungkimna le lungdamna, Pa deihna a tangtungsak na si manpha tuzan a thakin khatvei ka phawk kik uh hi. Hihte ka zat uh tak ciangin na kammal Lai Siangtho sungah om mah bangin a sisan hangin thuphate, a pumpi hanga thuphate a ngahkhawm cihna hi lo hiam a cih mah bangin tuni ka ngahkhop uh hamphatna, lungdamna, kha, lungsim, taksa, pumpi damna hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Jesu min tawh siansun thupha ka pia uh hi. Dam lote ading damna suakin, hat lote ading hatna suakin, mainawt zo lote adingin mainawt a sanna lamah nang nong deihsakna om bangin kahto in, Jesu Khazih theihtelna hehpihna sungah zungkha in ka khanna uh ka gahkhiat ka palhkhiatna hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun balkham in ah, a balkham masa san i Topa pumpi phawkna zangkhawm ni. Thuciam thak mite hi hang. I Topa Topa Jesu sisan tawh Pa thuciamna a ngahte hi hang. Thuciamna tawh kisai thupha khempeuh tawh zong a kisaite hi hang. Tua thuciamna a kipsak i Topa Jesu sisan i phawkna in lenggah tui hong khawm in ah, a hong thei lo zenzen i om leh i kimate honsak in, i vekpi in ah lungdam takin zang khawm ni. A hong masa sa in. A tute zong dingto ding hang a, tua phatna la i sakna tawh i Topa hopih khawm lai ni. I Topa Jesu huankhan khawm lai ni. Amah tawh ton peuh leng kihtak ding khat zong om lo hi. Oh, halleluiah. Nong itna sisan hang bek hi. Lungsim takpi tawh, i lungtang sung tawh panin i Topa Jesu hopih khawm ni. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw Guming, ka nunna ta hong ding kicing, sin thei lo kei nong it hi. Ka deih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo, ka khempeuh kei a dingin a hoih lam nong veisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi nong Jesu. Sin nei lo khat vei la. Sin nei lo. Oh, halleluiah. Ka deih khempeuh nong pia hi. Khut siangthote lamto ni Topa lamah. I lungdamna zahzah in ama tungah i kamte gen in ah, ama min siangtho pahtawi khawm ni. Halleluiah. A hoih lam nong veisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi nong. Sin nei lo khat vei la. Sin nei lo kei nong it hi. Ka deih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo, ka khempeuh kei a dingin a hoih lam nong veisak hi. Itna lianpen, itna lianpen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in ko. I vekpi in i lungdamna zahzah in tua Topa tawh lungdamna ko khawm ni. Sin nei lo hong pia pa, na khempeuh hoih lam nong veisak pa tungah i lungdamna zahzah in awte khangkhia in. Oh, ri ma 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 ra phat ding pahtawi ding kilawm pen Jesu. Halleluiah, halleluiah. A tapa nangawn sin lo in hong pia pa, na dang khempeuh zong hong pia zo ta ding hi. Lawhcinna, daupaina, gualzawhna, cidamna, ludamna, cintheihna, nopsaknate Topa nang hong piaksa hi. Lungdam ung nuam ung Topa. Tuni hih tan ciang ka tun theihna uh, tuni hih tan ciang nong lamtohna, nin puan nong piangte khempeuh nong pia zo. Na khempeuh a hoih lam nong heisak hi. Itna lian pen, itna lian pen hong pia kumpi dong Jesu. Sim thei loin kong pia. Amen. Kal thak a dingin sit nei lo, it tawp lo a hong it i Topa amah itna tawh na masuanna, mabanna, sungtumna, pusuahna, nang paipaina munah hong kimkot in, na environment a itna maipha tawh hong tuam henla, lawhcin daupai gualzawhna thupha hong pia ta hen. Na khut siangthote na lamto vua le thupha kipaihna nei ni le. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla, note tungah nopsakna hong pia ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho kikholhpihna, lamlahna, tonpihna in ei teng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen, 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 amen. Nuam hang ei guai, i sia ni vei nung i mai-ate, maikal a ding Topa thupha na